The pride of Luzon, with their pride manager, Honorable Lucelle Mondejar Sabini, and Mr. Roy Soldevilla. Honorable Mayor, Honorable Lucelle Mondejar Sabini, Tourism Officer, Catherine Correa Cuello. For New Yorker, Joe Arcesteno in charge of the net, Music of Luna Serna, Pride of Luzon. Like colonization. I mean, it takes pag-igos ng mga mananakop ng mga Kastila. Napukaw ang Barasagon sa kahilwayan na ginahandong. Diya sa Baryo Hilikon, nagumpisa ang paghimatok. Ginpaagi sa pakuno-puno nga pagpangawat ng Galbaw, agod ang mga iskanan, makapulong kag mag-iririmaw. Sa karamaan sang dalagplano, kang solido nga tinutuyo, ang ilang mismo pinanday nga mga armas, ilagin kasa kaginhanda. Sa liderato ni Tan Martin, tanan apin-apin. Sa kada kadulong, hindi madula ang paglaom. Hilway, kita mangin hilway. Ang kasanag, maagom. Aton handuramon, ang matuod-tuod na hitabo ng labing una na singgit revolusyon sa Guak, Luzon. Ang rason kung nga natigayon ang pagsambuwa nga natabo sa Santa Barbara. Base sa libro, Visayan Fighters for Freedom, ginsulat ni Anay Vice Presidente, Vice Gobernador Delme Pinsolsa. Ang pagpasundayag ng mga inanak na revolusyonaryos na mula may ginatasan, agod ang dalan kang kasanag, maaduman, agod ang bagong Pilipinas, magangkan. Ladies and gentlemen, from the municipality of Nuno Serna, Cry of Hilikon! Ito, yung aking
hindi mo ako kung nakakita ako sa muntaya sa pagbago. Sa pagbago, sa mga ito, sino